Hola, ¿qué tal muchachos? En esta vez les traigo esta página lleno de efectos de sonido y tracks para que ustedes lo puedan descargar. Viene dos categorías: efectos de sonido y música. Bueno, probemos a ver. Es gratuito, van a descargarlo de una manera gratuita. Por ejemplo, yo puse efectos de sonido ahorita. Voy a descargar, a ver, supongamos explosiones. Esto, hacemos clic en este lado, probemos y esperamos un rato que cargue. Esto demora dependiendo de qué tan largo es la música o la canción o el efecto de sonido que ustedes quieren descargar. Solo esperamos un rato y empieza a tocar ya de un momento. Bueno, una vez que ya cargó, ustedes, como ven, acá hay una flechita para abajo, hacemos clic en acá y nos sale la ventana donde queremos guardar el audio. Le podemos poner el nombre y el lugar escogemos. Yo lo voy a descargar en un escritorio. Como podemos ver, en la casa estoy descargando. Esto es así de simple, poder descargar efectos de sonidos. A ver, probemos con música. Es lo mismo, el mismo estilo. Descargar con la música. Podemos encontrar acá varios tipos de música: scores, electrónica, dance, comedia. Y para lo que necesitamos, estas son todas las categorías de las músicas, de los tracks. Bueno muchachos, yo el link de esta página lo voy a dejar en la descripción del video. Espero que les sea útil. Así es que nos vemos hasta el próximo video. Chao.